السلام عليكم إخوان الأخوات صحاب قناة إلكتروتك نور. مرحبا بكم في واحد الدرس جديد ومهم بزاف اللي هو الريجيم دو نوتر. كنسميوه لو اس ال تي، شيما ليزون افيك تير. يعني عندنا واحد بليزيور راكوردو مونديال لي ريجيم دو نوتر، ولكن اليوم بالضبط غادي نهضروا على الريجيم تي تي. الريجيم تي تي اشنو كيعني؟ عندنا واحد ترانسفو دو ديستريبيسيون، كلكم كتعرفوا ترانسفو دو ديستريبيسيون الاخوان، يعني اللي هو اللي كيكون في ليطابليسمون، في الدخله ديال ليطابليسمون ولا ديال سوسيتي ولا ديال كتكون داخله 22000 ولا 23000 فولت، والخارجه بيان سور كتكون 400 بليس 220 فولت بليس 400 فولت اونتر فاس. المهم ماشي هذا هو الدرس ديالنا اليوم. الدرس ديالنا اليوم هو هاد النوتر اللي كيخرج من ترانسفو كنراكورديوه مع لاتير، والكاركاس ديال لي ماشين ولا ديال لي زوتيليزاسيون كيلكو سوا كيكون مليي تا هو مع لاتير. يعني هاد لاتير ديال النوتر ديال ترانسفو ما عندهاش شي علاقه مع لاتير ديال الكاركاس ديال لي ماشين ولا ديال لاتوليي ولا ديال ليطابليسمون، يعني سوسون ايزولي. هذا هو المفهوم. حنا غادي ندوزو دابا للشرح. عندنا كيف ما كنشوفوا هنايا هوت طونسيون باس طونسيون، لو ترانسفو اللي داخله له هنا 22000 ومخرج لنا 380 بليس نوتر. كنشدو لو نوتر ديال لو ترانسفو de distribution émis à la Terre à travers une prise de terre de résistance Rn. Donc هذا هو لو ترانسفو جينيرال هوت طونسيون باس طونسيون، يعني داخله له 22000 او 23000 ومخرج لنا اون طونسيون سامبل بليس كومبوزي 220 بليس 380. دونك هاد الار ان هي هادي. دونك كنشدو هاد لو نوتر ديال لو ترانسفو كنراكورديوه مع لاتير، وفي لوطور كوتي كاين عندنا لي ماس سون ميز à la terre à travers une prise de terre de résistance RT. هي هادي الاخوان اللي كتشوفوا هذا. دونك هاد لي زيتيليزاسيون كاملين كنليوهم مع لاتير. دونك الا جيتو تشوفوا هنا هاد لاتير ما عندهاش علاقه مع هاد لاتير ديال لي زيتيليزاسيون. هنا الاخوان schéma et analyse de défaut en SLT TT, architecture d'une installation en régime TT. هنا الاخوان غادي نشوفوا اون كا ديال واحد لو ديفو. par exemple كاين عندنا واحد لو ديفو d'isolement de terre. Donc parcours de courant en cas de défaut, nous avons défaut entre la phase 1 et la carcasse métallique. هي هذه الاخوان اللي كتشوفوا هاي هي. Donc la phase 1 اللي هي L1 touche carcasse d'un moteur. المهم utilisation. Donc هاد لي كابل يعني كيف ما نقولوا ما بقاتش عنده لاغين ديالو او فيه شي ضربه او فيه شي حاجه، دونك يتوش لو كاركاس، دونك كيمشي عندنا واحد لو كورون دو ديفو كيمشي لاتير. في هاد الحاله كاين عندنا واحد لا لوا كتقول لينا الكورون دو ديفو ايتيغال لا طونسيون داليمونطاسيون سور لا ريزيستانس دو تير بليس ريزيستانس دو نوتر بليس ريزيستانس دو ديفو. هاد ريزيستانس دو ديفو غالب الاحيان كتكون نيغليجابل. اذا نعاود لهنا اي دي كورون دو ديفو، ار تي ريزيستانس دو ميز على تير دي ماس هي هادي، Rn résistance de la prise de terre
de neutre اللي هي هذه و RD résistance de défaut très faible et souvent négligeable. Donc هذه سيتي اللوا الإخوان باش كنلقاو لو كورون دو ديفو لا فالور ديالو شحال. Donc attention, sensibilité du dispositif différentiel. Le seuil de sensibilité I delta N de ce dispositif doit être tel que خاصها تكون عندنا اي دلتا ان اللي كتلقاو دائما الاخوان في لي ديجونكتور ديفيرونسيال كتلقاو واحد اي دلتا ان واش 30 ملي امبير واش 400 ملي امبير واش خاصها تكون انفيريور اي ايغال ا يو ال سور ار تي. ار تي هي لا ريزيستانس ديال لا تير و يو ال سي une tension qu'on ne dépasse pas 50 volts. C'est une tension immortelle اللي تقدر ne peut pas tuer l'homme, la personne. Donc خاصنا هاد دلتا اي ان اللي هو لو سي ou bien la sensibilité de dispositif différentiel تكون inférieure ou égale à UL sur RT و UL est égal à 50 volts. est égal à 50 volts ملي كنكونوا في واحد لو ميليو سيش. وإلا كنا في واحد الميليو اللي هو مويي باغ اكزومبل ليميديتي او بيان يعني كاينه لاطراس ديال الماء دونك هاد اليو ال كتكون 25 فولت ولكن لا بليبار دو طون كنلقاوها 50 فولت بالنسبه لي ميليو سيش. دونك هاد لا لوا عقلوا عليها الاخوان هي وهادي il faut apprendre هاد اي دلتا ان غادي نوصلوا لها ونديروا واحد ليكزيرسيس وغادي نشوفوا شنو الدور ديالها. Donc, ainsi le différentiel qui est un appareil faisant la soustraction entre le courant entrant par les phases et le courant sortant par le neutre, si cette différence est nulle, alors rien ne se passe. نشرح لكم الإخوان. عندي واحد الفاز وعندي واحد النوتر وعندي واحد ديجونكتور ديفيرونسيال يعني هاد الإي اللي غادي دوز ليا في لافاز وغادي ترجع من النوتر لا ديفيرونس ديالهم اي نول الور غيان نو سو باس. ولكن الا كانت عندي واحد الفويت كتمشي ليا الكاركاز ديال لا ماشين اشنو غادي يوقع؟ يعني كتشوفوا هاد لي دو بوبين دو فاز بوبين دو نوتر وعندنا واحد لا بوبين دو ديتيكسيون. يعني الا كانت هنا واحد لا ديفيرونس ما بين هاد البوبين نوتر وبوبين فاز شنو كيوقع؟ كيتكري عندي انا واحد لو كورون هنا وكيمشي كي اكسيتي ليا هاد الالكترو ايمون سيتين بوبين فاش كي اكسيتيها كتجر عندي هاد لو فينومين وكتحل ليا هاد لي بول برينسيبال. هذا هو الدور ديال لا بوبين دو ديتيكسيون. يعني سي فوا لو ديفيرونسيال كيشوف واحد لا ديفيرونس اونتر le courant d'entrée et le courant de sortie, donc il déclenche. Il coupe automatiquement le courant lorsqu'une partie métallique d'un appareil raccordé à la terre est mise sous tension lorsqu'une phase touche la partie métallique d'un appareil. هذه غادي l'utilisation. يعني نقدروا نقولوا un réfrigérateur, une perceuse, un four électrique, quel que soit. Dans notre cas, un peu de courant passe dans la terre, appelé courant de fuite, impliquant une différence entre le courant des phases et le courant du neutre. Si cette différence dépasse les 30 mA, notre réglage, alors le différentiel disjoncte. Donc 6 fois, il est qu'un un disjoncteur 30 mA, 6 fois, le courant qui est 30 mA, donc il va exciter cette bobine de plus le disjoncteur va disjoncter. هي الاخوان كتشوفوها اي دلتا ان ارتجالها 30 ملي امبير. هذا هو لو سيغنيفيكاتيف ديالها. يعني 6 fois le courant de fouille dépasse 30 mA, donc le disjoncteur disjoncte. Donc avantages et inconvénients, utilisation pour le schéma TT, le régime TT.
Le schéma de liaison à la Terre TT présente l'avantage d'assurer parfaitement la sécurité des biens et des personnes, de ne pas nécessiter de personnel qualifié pour entretenir les installations. شرح لكم الإخوان هاد assurer parfaitement la sécurité des biens. Les biens الإخوان هما les machines, quelle que soit l'utilisation, ce sont les biens. Et les personnes, de ne pas nécessiter de personnel qualifié pour entretenir les installations. Par exemple, عندي واحد disjoncteur différentiel فين الريغلاج باغ اكزومبل 30 ملي امبير 6 فوا غادي صوتي ما كيحتاجش باش غادي نعيط انا لواحد البيرسون كاليفي باش غادي يطلعو. وبيان سور هاد لو ديجونكتور ديفيرونسيال il protège les machines quelle que soit l'utilisation et protège ensuite les personnes. Par exemple, si fois je touche une phase avec la main, il y a un courant de fuite. Le disjoncteur différentiel va calculer ce courant de fuite et par contre, elle va disjoncter. Par contre, sa mise en œuvre est coûteuse. هذه هي يعني ما غاديش نقولوا inconvénient ولكن نقولوا المسألة اللي يعني كتطلب واحد شويه ديال الماده هي انه غالي شويه à cause des disjoncteurs différentiels. Les installations sont coupées dès le premier défaut. هاد le premier défaut الاخوان les installations sont coupées dès le premier défaut. غادي خاصنا نعرفوا هاد le premier défaut اشنا هو. La coupure au premier défaut. Le régime TT est celui de la distribution basse tension associée à un disjoncteur différentiel 30 mA. La carcasse des appareils côté utilisateur est reliée à la Terre. Aussitôt qu'un défaut d'isolement, masse reliée à la Terre, qui entre en contact avec une phase, survient, il doit y avoir coupure. C'est la coupure au premier défaut. Donc j'explique. Dès que une phase touche la carcasse de la machine, le disjoncteur va calculer le courant de défaut dans un laps de temps. Donc, il va couper tout de suite. Ou bien, le disjoncteur va disjoncter tout de suite. C'est la coupure au premier défaut. Yani 6 fois la phase touche la carcasse de la machine, le disjoncteur disjoncte. Il n'y a pas un laps de temps pour disjoncter. Il coupe tout de suite. C'est ça la coupure au premier défaut. هنا غادي نعطي واحد ليكزيرسيس الاخوان كومون اون تروف لو كورون دو ديفو وشنا هي المشاكل ديالو اللي كنطالع بزاف. دونك si on considère que le transformateur est un transformateur 20 kV 400 volts, que la résistance de la prise de terre des masses des récepteurs égale à 20 ohms et que la résistance de la prise de terre du neutre est égale à 10 ohms, calculer le courant de défaut ID. Question 1. Déterminer la valeur de la tension de défaut et conclure sur la dangerosité du défaut. Question 2. هنا كيقول لك الاخوان عندنا واحد لو ترانسفورماتور 20 كيلو فولت 400 فولت وعندنا la résistance des masses 20 ohms ou la résistance du neutre مع la terre 10 ohms. قال لك trouver ID le courant de défaut ou déterminer la valeur de la tension de défaut. Donc كنرجعوا la loi اللي قلت في الاول ID le courant de défaut est égal à la tension d'alimentation sur résistance de terre plus résistance neutre plus résistance de défaut اللي كتكون la plupart du temps négligeable RD. Donc la tension est égale à U sur racine de 3 est égale à 230 volts. علاش tension لانها علاش قسمنا على racine de 3 اللي عندنا tension 400 فولت اللي خارجه من ترانسفو sur racine de 3 باش pour trouver la tension simple اللي هي 230
Donc la question 1, I de défaut est égal à 230 sur 20 plus 10 est égal à 7,7 ampères. هذا هو le courant de défaut. Question numéro 2. يعني la tension de défaut est égal à ID fois RT fois résistance de terre est égal à 7,7 fois 20 est égal à 154 volts. Idem, la première remarque, 154 est beaucoup plus grand que 50 volts. 50 volts, c'est une tension limite qui ne peut pas tuer une personne. Donc, cette tension est dangereuse, quelle que soit la tension limite choisie. Il faut donc couper le plus rapidement possible pour protéger la personne. Donc, il a fait le cas de 154 volts courant tension de fuite. Donc, خاصني هذاك le disjoncteur يقطع ليا le courant électrique في واحد le temps très petit. Donc, on peut choisir un dispositif différentiel qui doit couper en moins de 200 millisecondes d'après le tableau ci-dessous, puisque UD, la tension de défaut, est égale à 154 volts. Temps de coupure maximal en secondes pour les circuits terminaux d'après la norme C1500. Donc, عندنا هنايا régime TT وعندنا la tension I0 اللي هي tension de défaut 154 volts. Donc 154 volts se loge entre 230 et 120. Donc il me faut un disjoncteur اللي غادي يريبوندي ليا في واحد 200 millisecondes خاصو يقطع ليا الضوء باش يبروتيجي ليا ديك لا بيرسون. Donc I delta N est égal à UL tension limite sur la résistance de terre est égale à 50 sur 20 est égal à 2,5 ampères. Donc, c'est une loi l'Ikhwanay. Donc, on peut choisir un dispositif différentiel qui doit couper au moins de 20 millisecondes d'après le tableau ci-dessus, puisque UC est égal à 154 volts. Donc, خاصنا نلقاو واحد لي disjoncteur لكل سي دو كوبير ديالو 200 ملي سكوند. دونك نتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا. تبارك الله عليكم والى الحلقه القادمه في ان اوتر ريجيم دو تير ان اوتر ريجيم دو نوتر. تبارك الله على جميع الاخوان، تبارك الله على جميع الاخوات. نتمنىكم ما تنسوناش من الدعم ديالكم. تبارك الله عليكم.